Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niya to a novena para kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. maluhod po para sa Horacio Imperata laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawigan tig-inita, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaybi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaybi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaybi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaybi mo kami. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. An sa tuyang banal na Eucharistia nguya na aga, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod, pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Pasasalamat in honor of Saint Jude for answered prayer 1 year ago sa kahagadan kan sarong anonymous, asin man pasasalamat ni Greggy Boy Rebancos Nociliado. Igwa man special intensyon ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, sa kahagadan ni Rose Asupardo Cantara and family, for good health and protection ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, para man kay Jared Moron, sa kahagadan kan Moron family, para man sa safety, para man sa safe surgery and health ni Cecilia Malvar, sa kahagadan kan Malvar family, asinigwa man special na intensyon si Harry Noiles.
para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, sa kahagadan ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Ernesto kan FNS Velasco, sa kalag ni Jose, sa kahagadan ni Nilfali and family, kay Herbasia asin Juan, sa kahagadan kan Luquinario family, kay Consolacion ni Melchora Barazona Azupardo, sa kalag ni Iliana Amaris, sa kahagadan kan Sentileses asin Oropesa families, para man kay Aurora, Cynthia, Editha, and Marilu, sa kahagadan ni Raquel Aycocho, asin kay Lolita, asin Godofredo, siring man sa gabos na kalag sa purgatorio, sa intensyon kan Balbagyo, asin Abejuro families. Matinog na po ang gabos, asin awiton niyato, ang awit sa pagpuon. Sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akon, tan sa makasalan, tangan magkanag kita magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kagurangnan tan Diyos. Mayara ka man lagod sa ton, Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan, sa tamakasala. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
O Dios, para surog kan mga nagsasarig sa imo kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaa sa moan sa imong pagkahirak. Tanganing hulitay ka, nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton, ming gayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdatanay, sa mo nang matungkusan, huli kay Jesu Cristo, kagurang ninya mo sa imong aki, kay ba mga nabubuhay as nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Mikayas. At tamana an sa imong banwaan kan sa imong sugkod. An manada na iyo an sa imong pamada na nag-iirok na nagsasaro-saro sa bukid sa tahaw nin Carmelo. Pasabsabasin da sa Basyan asin sa Gilead, siring ka nakaaging panahon. Ipahiling mo sa inda ang mga ngangalasan, siring kan aldaw na humali sinda sa Ehipto. Si Isay ang Diyos na makakaarog sa imo, na nagpapatawad nin kasalan, pinaglilingawan ang karatan sa mga natada kan sa iyang pamana. Dain niya itinago ang maraot na buot sagpod paman, tanamuumuot siya sa pagkahirak. Giraray, mahihirak siya sa to. Babatayan ang satong mga karatan, asin ihuhulog sa kahararuman nin dagat, ang satuyang mga kasalan gabos. Tawan ki Jacob ang pagkahirak, asin ki Abraham ang pagkamot, siring sa isinumpa mo kasuanoy, sa samong mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pahilingan sa mo kagurangnan an sa imong pagkahirap. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherak. Pinahilingan mo nin ugay an sa imong daga kagurangnan. Ibinalik mo ang kagayagayahan ni Jacob. Pinatawad mo ang katampalasan nin sa imong banwaan. Tinahuban mo ang gabos niyang mga kasalan. Isinibog mo ang sa imong kaanggutan. Pinakulpa mo ang init din sa imong kangirhatan. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherak. Pakarahaya liwat kami, O Diyos, sa muyang paratubos. Halian na ang sa imong kamunduan sa mo. Magdadara ka nin anggot tumang sa mo sagkod lamang. Ipapaabot mo ang kaanggutan sa gabos na kapag-arakian. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherak. Bako daw na ibabalik mo sa muan buhay, tanganing magugmaan sa imong banwaan dyan sa imo. Pahilingan sa mo kagurangnan, an sa imong pagkahirak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Pahilingan sa mo, kagurangnan, an sa imong pagkaherak. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo, kagurangnan. nagtatarampa sa Jesus sa mga tao, kan sa iyang ina asin mga tugang nagdumatong, nasa lawasinda, sinbuot na makipag-ulay sa iya, saro katawo, nagpaisi sa iya, uyan sa imong ina asin mga tugang nasa luwas, buot na makiulay sa imo, alagad siya nagsimbag sa nagpaisi,
Sisayan sa kung ina asin mga tugang, bangan itinuroan sa iyang mga disipulos, sinagsabi, ini an sa kuyang ina asin mga tugang, ang naguutob kan kabutanin sa kuyang ama sa langit. Iyo iyan sa kuyang tugang asin sa kuyang ina. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. tinutuguan kitang manyan, kagurangnan na ang pagtubod, iyo ay nagiging basihan kang tunay na pagiging magturugang. Kaya baga sa liturhiya, ang apodta, brother and sister, inulita, gabos kita naginguwa na mamudbida na marahin sa tuyang ama, tanganing maski sa pagpangadyi ka naman niya mo, tunay iyan na maging makaulugan. Inulita pigaapod tang ama sa tuyang ama, our Father, bako na my Father or your Father, kundi our Father. And that means, sa pagiman kan bunyag, kita man nagiging mga aki kanama, kaya susugi Kristo, sunodun taan kabutan kang amang ini, tanganin kita tunay na maging magturugang. Kung nagiging magturugang, ano ang piga mamauot kang magturugang, bakong iyuan pagkasararo ka na mga membro kang pamilya, alagad sa sobrang makasadiri, kaya mga material na bagay pinag-uurulayan, dahil na irisipan pagiging magturugang, kundi nagararalabanan, nagagaradanan. Iyan ang dahil nagakamilbit sa Diyos, inulit dahil saguton sa iyang buhay. Kung naramtan na sinublian lang ang buhay ta, as in tinataon kita ng pakakataon na madibidan ang pigalian kang buhay, lugod, magsikap kita, maginguwa, na tawan ninda kulang kasagraduhan ang buhay na itinaw sa to. Buhay sa pagtubod, buhay sa pagkamuot. Nagpamibi ka mga tugang, taganin sa ko sa indong atang, maakumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, ako ang mga atang na rinudulot mi, alis sa imong pagkamatinao, tangani ang mga orog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magkabanal sa mo sa pamay buhay ngunyan. Asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa in, magpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, ulikan namumutan mong aking Seso Kristo an sa imong langit nun. Natataramon na nagibok ang gabos, sinugo mong paradigtas, sin para tubos.
Para sa mo, ananilaman sa pagsikan spirito, sinamon nagsabirhen, sa pag-utop kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo din banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon, kagadanan, sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bagan mga angeles, sin santos, karangitan, nagarubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, Padadan minadigdi sa ngaran kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangdan ni kanagadan banal, barabad ng gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon sa imong espiritu. Tagaring para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugarin na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-akaw kamugabos, sin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa ido. Siring man pagkapamanggi sa pagkaya magkangkali, sigirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyo mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kay ni, tayo niyang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, pagpatawad kan makasalan, ini pag-ibon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. kaya kami nagurumdom sa iyong pagkagadaan sa pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong kagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkal sa kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig umong, magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nagigimahira kami ni nagaarang, na kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, kirumdama kagurangnan sa imong simbahan, nakadlakop sa bilog ng kinaban, tanganing madubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kagabos na klero, kiringman kirumdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamaibig, ginigirumdum sa misang ini, sa iyong gabos ng mga gadan, nangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos, namiibig kami, tanganing kaiban sa Maria Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kanudas Tadeo sa mga banal na apostoles, sa kaitupan na kapakayagaya sa imong mga kanigo maging kairas kan buhay, daing kasagporan. Mag-umaw sa pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesucristo, huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakaman sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon, pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo niyang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang bot mo sa tagaan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa raldaw, tao mo sa muya ang unyan, sin patawadan mo kami sa samahong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katulinungan. Tangani kaming natabangan sa iyong pagkahira, kapaging dani talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa kabos, nakaporisawan. Mantang kami naghahalat, kan mga paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangdan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Aray pagilinga sa mga kasalan, kung pagtubot kan sa imong simbahan, sin papagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog sa imong kabutan, ka nabubuhay, asin nagahade.
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan nga kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinaon kamo kan tandaan katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Huyan sa tong kagurangnan Hesus Kristo, Kordero ng Diyos, nagpapara kan kasalan kinaban, palado may naapod sa pagpakinabang kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Awak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ay panugang pamana na inigaw sa kuyang lupa puso. Dahil buhay lilinawan sa pagsunod sa linakawan, pakuso ko sa kanya, mautos sa imong kabuntot, dawag gabos mamaran, dawag gabos magpaya, manurog ka mahal ka, di ka mapasapuyan. Ikaw palang kagurangnan, ang makapalito. Ikaw palang kagurangnan, ay makapakayo. Ang panugang pamana na Mamihibi kita. Kaguragnan, nakinapang kami kan Diyos no na sakramento, ang danay na pagrumdum, kan pasyon kan sa imong aki, warasan na mimibi kami, tanganing ining atang na siya man sanaan nagtao sa mo, sa dai masabing pagkamot, magdaras sa mong kaligtasan, siya nabubuhay nagahadi,
sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang kurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. kan mga pamibi sa nudas sa Deo, sin Maria ni kadigtasan, kamo sinang mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang ka nama sinaakis sin kan Espiritu Santo, Amen. dinulot na banal Eucharistia, lakawida sa katorinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gave us strength unto me to be an instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. To the path of